Йӗпреҫ районӗнче малашне пӗр талӑкра 350 тонна сӗт тирпейлеме пултараҫҫӗ. Инвестици проектне пурнӑҫлани ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме те, район экономикине вӑйлатма та пулӑшӗ. Ҫӗнӗ завод ӗҫ-хӗлӗпе паян Олег Николаев паллашрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫавӑн пекех Йӗпреҫ тӑрӑхӗнчи ытти вырӑнта та пулчӗ. Ҫынсемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ объект ӗҫлекенсемпе курнӑҫрӗ. Ӗҫлӗ ҫулҫӳрев пирки тӗплӗнрех Татьяна Раевская каласа кӑтартать. Йӗпреҫ районӗнчи Пучинке ялӗнче пултаруллӑ та туслӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Ӗҫре кӑна мар, спортра та хастар вӗсем. Хӗлле хоккейла пулсан ҫулла футболла выляма кӑмӑллаҫҫӗ. Халӗ вӗсем футбол, баскетбол вӑййисем енӗпе турнирсем те ирттерме пултараҫҫӗ. Картишсене хӑтлӑх кӗртес программӑпа килӗшӳллӗн Ленин урамне юсаса ҫӗнетнӗ, вӑл шутра спорт лапамне те. Проектӑн хакӗ 5 миллион патне тӑрать. Ик уйӑх хушшинчех ӗнтӗ ҫак спорт площадкине вӑл туса пӗтерме ӗлкӗрчӗ. Ку проект пирӗн пӗрре кӑна мар. Кӑҫал районта пирӗн ку пӗрремӗш площадка пулсан, Кумики районта пан кӑҫал ҫул кӑҫалхи ҫул вӗҫлениччен тепӗр икӗ площадка пулмалла. Пучинкери культура ҫуртне 64 ҫул каялла тунӑран вӑл самай кивелме ӗлкӗрнӗ. 2012 ҫулта кунта юсав ӗҫӗсем ирттернӗ. Апла пулин те ҫӗнӗ ҫурт тӑвас ыйту ҫивӗч тӑнӑ. Ҫавна май пӗлтӗр 150 вырӑнлӑ культура ҫурчӗн проектпа смета докуменчӗсене хатӗрленӗ. Ун пӗтӗмӗшле хакӗ 48 миллион тенкӗ ытла. Проект экспертиза тухнӑ ӗнтӗ, 2023 ҫулта ӑна культура наци проектне кӗртес тӗллевлӗ. Эйпеҫри вӑтам шкул историйӗ 1899 ҫултах ҫырӑнма пуҫланӑ. Ҫӗнӗ ҫурта 1986 ҫулта хута янӑ. Анчах та 35 ҫул кунта тӗп юсав ӗҫӗсем ирттермен. Ҫавна май кӑҫал ӑшӑ тытӑмне, электричество пӑрӑхӗсене, урайсемпе чӳречесене улӑштарма, шкул никӗсне тӗпрен ҫӗнетме палӑртнӑ. Асӑннӑ тата ытти ӗҫсене пурнӑҫлама пурӗ 22 миллион тенкӗ ытларах укҫа уйӑрнӑ. Ҫурла уйӑхӗ пуҫламӑшӗ тӗлне палӑртнин 70 процентне пурнӑҫа кӗртнӗ. Уйӑх вӗҫӗччен ытти ӗҫсене те вӗҫлеме шантараҫҫӗ строительсем. Ҫавӑнпа та авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ку шкула ҫӳрекенсем пурте парта хушшине ларӗҫ. Эйпеҫри шкул ачисем ҫеҫ мар, авӑн уйӑхӗнчен пуҫласа ялти шӑпӑрлансем те ҫӗнетнӗ ача садне ҫӳреме пуҫлӗҫ. Пучинкери сӗт-ҫу заводӗнче малтанах сӗт пуҫтарса сивӗтнӗ. Унтан услам ҫу, хӑймаллӑ сӗт, типӗтнӗ сӗт пурӗ 17 тӗрлӗ продукци тума тытӑннӑ. Талӑкри хӑвачӗ 350 тонна сӗт тирпейлесе кӑларма май парать. Чӑваш продукцине кунта федерацин Атӑлҫи округӗнчи пур региона та ӑсатаҫҫӗ. Халӗ вара пурте кӑмӑллакан хытӑ сырсем кӑларас енӗпе тимлеҫҫӗ кунта. Ҫак сыр цехӗ уйӑхне 450 тонна таранччен сыр тума пултарать паянхи кун. Вот куратпӑр ӗнтӗ, ҫак сыр цехӗ паянхи ҫӗнӗ технологисем ҫинче никӗсленнӗ. Унсӑр пуҫне калас пулать, ун пек технологисем паянхи кун Раҫҫей Федерацийӗнче темиҫе кӑна. Пирӗншӗн ҫакӑн пек заводсем, ҫакӑн пек цехсем ял тӑрӑхӗнче уҫӑлни вӑл, паллах, ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Унсӑр пуҫне ҫак ял тӑрӑхне, ҫакӑн пек заводсем ял, вырнаҫнӑ ял тӑрӑхне, паллах, самаях аталанмалли майсем уҫса паракан предприятисем пулса тӑраҫҫӗ. Инвестици проекчӗн пӗтӗмӗшле хакӗ 282 миллион тенкӗ ытла. Кунсӑр пуҫне завод территорийӗнче каяшсем тасатмалли тытӑм тума пуҫланӑ. Вӑл та часах ӗҫлесе каймалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Шеверова, Игорь Зверев.